okupatsirani nkhani izi ndine happy. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayankha mafunso anayi mwa mafunso asanu omwe anali pa mndandanda oti ayankhe mnyumba ya malamulo. Iye mwazina wadzudzula mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo ati pogwiritsa ntchito umboni wolakwika pamomwe chuma cha dziko lino chikuyendera. Franklin Mtambalika ali ndi ripoti. Munali mtsutso mnyumba ya malamulo masana lachitatu pomwe President Lazarus Chakwera anafika mnyumbayi kudzayankha mafunso asanu kuchoka kwa aphungu mnyumbayi. Loyamba linali la George Chaponda omwe anafunsa mtsogoleriyu zakutsika pansi pa chuma cha dziko lino kamba kuti atsogoleri akuononga chuma komanso ngongole. Koma poyankhako President Lazarus Chakwera anati izi sizoona ponena kuti kubwereranso kwa ndondomeko yothandiza pa chuma ya Extended Credit Facility ya International Monetary Fund mwezi wa Novemba chaka chatha ndi tsimikizo kuti chuma cha dziko lino chikuyenda bwino. Iwo anakambanso zoti kusowa kwa ndalama zakunja komwe kunakhudza ndondomeko ya fetereza ndi mbewu zotsika mtengo tsopano azikonza. Koma Chaponda ati mtsogoleriyu sakudziwa mavuto omwe Amalawi akumana nawo. Ndalama palibe, boma likungo ujeni ndalama zoti alipire anthu akulephera. Tinakhala ngakhale anyamata aja anabwera pa ma house workers analephera kuti alipire ndalama. Anthu awa anachita retire mwanu akulepherekedwa kulipiridwa, zinthu sizikuyenda. Atayankha mafunso anayi mwa asanu omwe anali pa mndandanda oti mtsogoleri wa dziko lino ayankhe, mkulu wa zokambirana mnyumbayi kumbali ya boma a Richard Chimoto Banda anawuza nyumbayi kuti boma silionjezera nthawi ya ola ndi theka lomwe inakonza kuti mtsogoleriyu ayankhe mafunsowo. Koma izi sizinangasangalatsa aphungu otsutsa komanso phungu wakumvuma mboma la Machinga Esther Jolobala omwe funso lawo ndi lokhala lomwe Achakwera sanaliyankhe. Kupatula funso la Jolobala, aphungu ena omwe anayankhidwa mafunso awo ndi George Chaponda, a Mike Bango aku Kasungu, a Alfred Jia ku Lilongwe komanso akamlepo Kaluwa ku Rumphi. Chipani cha DPP chalangiza mamembala ake kuti ayike patsogolo ndale za mfundo zolimbikitsa umodzi komanso mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Mlemba mkulu wa chipanichi apita Mukhito wauza otsatira chipanichi kuti izi zithandiza kubwezeretsa chikhulupiriro cha Amalawi pa chipanichi. Olankhulapo pa nkhani za ndale ya George Chaima ati nazo zipani zina zitengere uthengawo pomwe dziko lino likupita kuchisankho cha chaka chamawa. Anthu amdera anafumu aikulu dambe kuneno ati ali ndi nkhawa kuti akhala opanda magetsi kamba kuti kuonongeka kwa transformer yomwe yapendekera moopsa ndipo yatsala pang'ono kugwa. Kansala wa derali a Montfort Bwanali wati makinawa akulendewera komabe ati palibe chomwe kampani ya Eskom ikuchitapo ngakhale anakapereka dandaulo. Wachiwiri kwa mneneri wa Eskom apita Kanjere wati akudziwa za vutoli ndipo alikonza sabata lino. Ndizoona di nkhani imeneyi ngati kansala wa dera limeneli pakuoneka kuti pa khomo panga close ndi khomo langa anayikako transformer. Ndi transformer ujeni zimene anasindira ngati zokhazika transformers zinapeza zoti chinayamba kung'ambika. Chitamba kung'ambika nakhala ndi kwayimbira anzathu aku Eskom koma anangoti atava tiona tichita bwanji. Kenaka ndinayimbiranso ena aku Eskom komweko bwana Chimenya ananena kuti ndifikitsaso. Komanso kwa zathuona za amene aneneri akumeneko ngati amene amaona za mafoti ndakhala ndikuwatumizira uthengawo kwa nthawi komabe zimaoneka kuti mwina nthawi zina foni andiyankha nthawi zina osandiyankha ya. Ndiye pamene pafika pawesi panaoneka kuti ndinaona kuti apa pasizili pabwino mwina chithawo ngozi chimenechi. Ndinathanso kuyimbira bwana DVD. I think aku Eskom papita mwina 3 weeks ago koma bwana DVD ndi wiki yapita ayonso ndimayimbira ndipo ananena kuti ndafikitsa report limeneli. Mkati mwa ndime zimenezo pa group la Escomuso ndakhala ndikutumiza. Of course ine sinali pa group la Escom koma nzanga Kansala Ngwangu anali pa group la Escom adati tandipatsa ndiponya pa group. Koma kena kabe ndinazaona kuti anandichita adi ndiye ndinayiponyaso pa group upo ndiye nkuoneka kuti be sama ndiyankha china chilichonse.
ndizoona kuti nkhani itulidziwa ife nkhani yatifika ife dzana ndiyeno titamva nafenso tinaona kuti ayi tichitepo kanthu chifukwa transformer imene kuti ikuyende kuti ntchito za magetsi dera limene kwa tiye chili mbondo kwa adambe kuneno zikhoza kufutirapo ndiye pamene tikunena pano tikalikiriki kupanga mobilize ma resources tipita ndithu sabata ino isanathe kuti transformer imeneyi tikayikonze. Transformer ili bwinobwino komano ndi zotchinjirizira zake za transformer zimene zawonongeka ndiyeno vuto limene tikulidziwa latipeza ndipo transformer imeneyi tikazikonza zimene zimachirikiza transformer imeneyi kuti isagwe. Tathokoze anthu adera limene kuti atidziwisa dzana monga mmene ndanenera. Anthu asakudandaula kuti mbuyo mu transformer inapsa ndipo panatenga nthawi yayitali kuti transformer yawo ayibwenzere ndipo katundu ameneyo ndi odula ndiye ndi mantha kuti munayizira chitikazo yagwa akhalanso ndi nthawi yayitali asali m'magetsi tine kuti wiki imeneyi ndi litiliti limene zimene zizichitike. Mmene ndanenera transformer imene tiyikonza sabata ino isanathe chifukwa kuti tiyikonze pamafunika zipangizo zina zoti mwina kuneno kukulibe ndikuti mwina tikazitenge ku Blantyre tipite kuneno tikazikonze ndeno anthu asade nkhawa kutengera ndi zimene anakumana nazo mbuyomu inde nkhawa yawo ndiomveka chifukwa kuti nthawi zambiri mkudera kumene transformer yawonongeka ndikuti ntchito za magetsi zimavuta koma tatsimikizire kuti nafenso monga Eskom timakhala kukhudzidwa ngati kudera anthu sakulandira mphamvu ya magetsi chifukwa kuti ndikuti zimatanthauza kuti ifenso ngati kampani ndikuti sili kupanga. Nthambi yoona mbiri yamakedzana yapempha mafumu m'boma la Karonga kuti akhale patsogolo podziwitsa anthu zakufunika kosamalira ndi kuteteza malo omwe kuli zinthu zamakedzana m'dziko muno. Mmodzi wa akuluakulu a nthambiyi Amalani Chinula wauza Zodiac pamwambo olumbi makamaka kukumbukira malo osungira zinthu zamakedzana a Karonga Museum omwe akwanitsa zaka 20 chakhazikitsire dzulo. Mfumu yaikulu Kalonga ya m'bomalo yadandaula kamba kakuchepa kwa Malawi omwe akupita kukaona malo osungira zinthu zamakedzana ndi ena ochititsa chidwi. Mukuona nkhani pano pa Zodiac ndipo mwindine Happy Mzembe tindi zambiri nkhani pomwepo. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Council of Malawi likudziwitsa ophunzira za uphunzitsi, aphunzitsi a sukulu za primary ndi secondary, aphunzitsi a koleji zosula aphunzitsi kuti tsiku lomaliza kulembetsa mkaundula wa ntchito ya uphunzitsi ndi pa 31 December 2024. Bungweli likukumbutsanso onse okhudzidwa kuti ndi kulakwira malamulo kugwira ntchito ya uphunzitsi popanda chilolezo. Cholinga chochitira izi ndi kupititsa patsogolo ukadaulo wa ntchito ya uphunzitsi. Choncho bungwe la aphunzitsi latsekula maakaunti ya ku banki atatu kolipirira ndalama motere: Teachers Council of Malawi Standard Bank account number 9100006934215, Teachers Council of Malawi FDH Bank account number 197010003565, Teachers Council of Malawi NPS Bank account number 24758508. Dziwani kuti bungwe la Teachers Council of Malawi sililandira ndalama zolipirira m'njira ina yapadera kupatula yokhazikitsidwayi. Mukafuna kudziwa zambiri chonde lankhulani ndi a registrar pa 0999638224. Kumbukirani, tsiku lomaliza ukalembetsa mkaundula wa aphunzitsi ndi pa 31 December 2024. Hi, my name is Lorado. I am the Lord. Hi, my name is Hannah Fury, and I am a neurosurgeon. Hi, my name is Angel, and I'm a civil engineer. Hi, I'm Francine Ambella, and I am a software engineer.
Hi, my name is Sandra Chikeda and I am a judge. Hi, I am Catherine and I pray for the Malawi National Netball team, the Queens. Hi, my name is Rachel Carter and I am a chef. Here at King's Foundation, Rose Academy, we dream big, we create endless possibilities. Join us. La Britain latsindika za chidwi chake poonetsetsa kuti nzika za dziko lino zikupeza madzi abwino ndi ukhondo. Kazembe wa UK kuno ku Malawi a Fiona Rich anena izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa ntchito yomwe akuyitcha wash systems mchingerezi, yomwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchitozi. Nduna yoona za madzi ndi ukhondo Abida Miya yati boma ndilodzipereka polimbikitsa ntchito za ukhondo kwa nzika za dziko lino. Malawi University of Science and Technology yakhazikitsa pangano ndi kampani yakweza arts pofuna kupititsa patsogolo kafukufuku ndi kugwiritsa ntchito luso popititsa patsogolo ntchito yotukula chuma cha Malawi. Wachiwiri kwa mkulu wa university Professor Adres Malata wati amakhulupirira kuti chuma cha dziko sichingayende bwino popanda luso la zisudzo, nyimbo ndi zina. Iwo anati powonjezera pakupereka thandizo la kafukufuku ndi malo ophunzitsira, universityyo ithandizanso kulemba mbiri ya ntchito ndi miyoyo ya anthu a ntchito za luso. Sukulu yophunzitsana masewero a mpira wa miyendo ya mpira mmodzi wathu yatsindika zofunika kolimbikitsa mipikisano ya chinyamata pofuna kutukula masewerowa. Yemwe anayambitsa sukuluyo Achimango Munthali wanena izi pokhazikitsa mpikisano wa chinyamata wa 8.5 miliyoni kwacha omwe uchitika kuyambira lachisanu ndi kudzali ku golf club. Mmodzi mwa akuluakulu a Ebenezer Investments Amere Million Zigona wati ndodzipereka kutukula umodzi makamaka umoyo wa chinyamata mpaka apereka thandizo ku mpikisanowu. Mu nkhani zina, anthu oposa 34 afa potsatira mphepo ya mkuntho ndi mvula yamphamvu mchigawo chakumpoto mdziko la Mozambiki, malinga ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kumeneko ya National Institute of Risk and Disaster Management INGD. Lamunthu wa Chido wagwedeza dziko la Mozambiki la Mulungu potsatira kusakaza pa chilumba cha Mayotte. Mazana anthu akuganiza kuti afa pa chilumba cha Mayotte chomwe chili pansi pa dziko la France, ena mwa iwo kuphatikizapo ogwira ntchito odzipereka oposa 200 abungwe la Red Cross akusowa. Nthambi ya INGD yati zomwe zikuchitika ku Mozambiki ndi zoswetsa mtima ndipo yachenjeza kuti chiopsezo choti anthu ena afanso chikhoza kukwera. Manja oposa 34,000 ku Mozambiki akusowa pokhala, nyumba zawo zitagwa chifukwa cha namondwe wa Chido. Zinthu zina monga sukulu, zipatala ndi mabwato obwezera nsomba nazo zawonongeka. Nkhani imeneyo sifika pamapeto pa nkhanizi.